Gue bingung banget nih dah. Bini gue minta motor. Buat apaan? Benar sekolah gue gak punya duit pisan. Tidak gimana ya? Lu kagak usah bingung. Sekarang mah begini. Motor mah ada nih, gue kasih. Tapi ada syaratnya. Apaan? Begini, kita main bola, adu penalti, lu jadi kiper. Ya, Kalau lu bisa jaga tendangan gua, lu bawa dan nih motor pulang. Bener ya? Ya. Serius lu? Tapi ada syarat satu lagi. Syarat lagi. Pakai baju perempuan. Gimana? Oke, deal? Udah, sepakat dah. Oke, jadi udah. Jangan bohong lu ya. Ya, gua ambil bola dulu. Awas bohong lu. Beneran, gua nggak pernah bohong. Udah cepetan ambil bola. Gua ambil. Gua ambil baju perempuannya dulu. Ngoret sendirian. Capek banget, kagak yang bantuin pisan ini. Aduh. Lu ngapain, Dik? Ngoret gua. Apa? Lu mau ikut gua gak? Mana? Gua mau minta tolong nih. Ngapain? Gua mau ngerjain Pak Haji. Ngerjain Pak Haji? Iya. Nah, gua resep nih. Main bola. Bener lu? Iya. Iya, Cuman iya. dia jadi bencong, banci. Ah, iya. Ayo pulang. Iya. Mana dia si Pacet ya, lama banget gua udah siap ini. Ah, ini yuk. Lu dia noh. Lama banget lo. Ayo, langsung nih, gua bawa si Bibit nih. Ya udah. Dia jadi wasit. Oke, Udah pada siap. Ayo. Ah. Siap ya, kita siap ya. Oke. Langsung gimana sih? Ulang, ulang. Ah, kalau main kagak bener banget lo. Udah ulang ah. Elah lu ah. Gimana sih ini? Gimana sih? Ah, ngejengok gua mulu lo. Main apaan kayak gini kagak serius pisan. Ah, gua kagak mau main lagi oke lah. Apaan lu? Gua mulu lu. Neraka lu. Oi, Pak Haji mau kemana? Udah amat. Kenapa? Berhasil gua ngerjain Pak Haji bencong. Iya.